khat nei ung ci ei, tua den message in khak in ah cidam in suak. In ah khuasung thu hoih, thu hoih. Aw, tua khat om ei, cidam in suak thei in ah. Tu zing nai 3 khawng ka na pai uh cin maw. Tua khat lungdam ko ding hi in ci ei, Topa tung ei thungetnate Pasian dawng in ah suak ngeina in hoih takin hong suak. In ah ka kiho laitak un a pong zong teh nai kei ci in ah. A pong khawng pangza teh khin ciang khak uh. I group a suaksak nuam ai ka na ci in a man bel hong khak khin in ah. Khawng cia pong khawng khat le tua hong suaksak. Aman hong suaksak le hi, hong suaksak kei le la ama buai le ken suaksak ning in ah. Tua khat pawlpi tungah, pawlpi mi khat a kibehlap suak kha ngei, Topa minthang ta hen o. Good news, good news. Praise the Lord. Hi in, i naupai lai teng khempeuh zong Topan tua mah bangin ah hong suaksak cidam in ah, naumel musak dingin ah thungetna hel in ah tua lamen lai hang ei, lungdam mahmah ei. Tuni in ah Sia Khen zong tu lian nai lo ahih ciangin ah, hong kihel khempeuh a diakdiak in ah lesson makaihsak Sia Mang Bawi tungah lungdam ko hang ei, i Sabbath School makaipi pan a na invite maw taw. Lungdam hang ei, Sabbath School makaipi pa tung maw, tua khit ciangin ah Malaysia pan zong den sia pan a thei lian lo hi in cin, ka nau San, Man San Nu a cih pen ka nau hi in ah, ka nau numei hi in maw, tua zong a mel bel kidawksak e, a mai kidawksak in ah New York pan Andrew Tuan le Pau Kok te a kipan, Chicago pan ta maw. Gam bangzah ia, Sweden pan, Europe, America, Asia, State, continent thum, thum pan a kikhawm hi maw, Canada hen lo hi maw taw. Na sel a gam tua leng Sweden, ia, Thailand maw, Sia Khen maw, ia, US, Malaysia, gam li bang a khat hian na se mahmah hang ei, lungdam mahmah ei. Mailam ah, ia, Sia Nu, Nu Uap in ah a maih na hoih lai hen la, den a i kikup te khawng amau koi Sabbath tan hiam cih khawng gen lai le bel ta nuam mahmah hang ei maw taw. Ni tum lo mawk ai ciang pa. Ei i kikupkup theory bek in ama a sin i mawk in ah. Tua gen hoih mahmah. Hi tak mai. Hey, hello, Pa Thang. Pa Thang aw. Sia Nu. Ei. Ei hia, Andrew Tuan le King Pau Kok i tel zong nadingin in meise thei om lai dia, amau mah i gensak dia. Aw, Andrew Tuan pen ia, kei bel pi daw ta hi in amah ka khuapihte hi. Lawmte kici dan e. Hi in ah, koici me a khat dingin ah ci leng, koici gen dia maw. Hi in a neu a kipanin ah, a pi daw ta, a pa bang pawlpi upa tu dong kiang mah pawlpi suk ka muan penpen. Kua ia? Amah zong Miangmiah panin ah sang a man khit ciangin ah hi lam hong pai in ah tua ciang. Tu lai a pa kua ia, a pa kua? A pa Cin Za Do hi ei. Oh. Pa Do Cin Do. Pawlpi suk ka muan mahmah uh in ah. Tua hi in ah, Savannah a ute toih toihte cih khawng om pen na thei kha tam. Thei lua, thei lua. Oh. Toih thei maw. Sia Khai Bawi i a toih tuai a, Sia Khai Bawi sungpa hi e, sung. Oh, thei lua. Hi in tu laitak New York a om in ah, Kawlei kah kawm le galkap, US galkap ahi kawm hi a, salam piak na lung piak hi. Oh. Thei mah. King Pau Kok leuleu zong New York a om hi in ah, amah New York ah, amah pen Kawlgam ah hei lei in ah, a nute, a pate pen kaptel hi a maw khat hi in. Sawt veipi uh ah Kawlpi ah, Pa Nang Kukte maw, tuate in ah zong sang ka om ngei dan hi in ah. In New York ah kum tampi ka ompihte uh hi a nih uh a. In Pasian lam ah zong kipia mahmah hi in, tangval lai hi in ah. Hong pai ve uh a, hong kikhawm ve un, ko ke nungak hoih tam mahmah hi ka na cih ci hi in. Tua tawh ka zol le ut kei ven, Pasian thu ngai un ka cih le tua ciang bel hong pai lian ven. Pasian thu usapi hi in teh. A mi mahmah hong pai nuam zaw hong ci hi in ah, sawt lo in ah hong hawh phei nading le mata a tuamtuam hong zon phei nading lunggulh hang ei. Sia Khen hong lut thei na hiam? In battery bei mahmah ciang a hong lut vat le zong. Amah battery zong a battery pen khau tawh kizuai thei lo maw? Mei tawh lut tai, hong lut tai, mu tai ngei. A zop kawm zong i percent 6 bek cian tu zing bang maw? Dena bang. Tu tai, tu tai. Na khaw lo tua bang ahi le. A computer la senpi lo cio. Senpi lo a try kik a le. Bangci Sia Khen, a lem tuak hia, na phone. Na mic kiza kei. Na mic hong hong o. Okay. A kiza na. Kiza mai. Battery bel tawm mahmah, nong nawh mahmah mai ning. I man tantan ci ni maw. Gentehna hong bei val le la kita nai lo, na na thei ziau o le. I zom pah lel dia. Tua le zom pah ni na, ki-apna thu zong nang ong en pah ziau in la a tom nang i deih dan in a maw, tua le battery aw khat ai cian nang hun aw, nang hun ci pah ziau ni ei le lungdam ei. Aw, tua le thu ngen ni maw le. A nungta vanglian kote biak Topa Pasian. Tuni nangman kote gam tuamtuam pan hong kimusak thei nai manin Topa lungdam hong ko ung. Tu-in ka zop lai ding hunte uh ah hong ompih inla nangma deihna bangin ka omna ciat uh ah thupha hong pia ta in. Topa Jesu min sung ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Ai le zom pah ni na i hun senpi tak lo ai ciangin ah. Tuni hih bangin kimu thei manin ah Topa min phat hang. Tuni i kikup ding bel Lai Siangtho bulphuh bel Johan a lian 4 sung hi in cin. Tua kong pat ma-in ah, nidang a hei lei a i pawlpi Pago a kici khat om in ah, Pago Cin Khan Go. Ni khat, hei lei ah Sia Lang Mang a kici khat zong om in i pawlpi. Dam pha lo, dam lo in ah, dam lo ai tak ciang a va veh uh. A veh teh, Pago pen pawlpi upa ai ciang a thu ngen, thu ngen in ah, Topa aw, zawng man khawng awk banga ka kikhunpih lialuai uh hangin aimah ka cih sei uh om o ci. Tua tawh thu ngen in ah, a thunget khit teh Sia Lang Mang in, Pago sese mahmah nang zawng man khawng awk bang na cih sese a dang ci lel lo a ci. Tunin zong ei i kihuh thei om lo. Hih COVID-19 hanga zawng man khawng awk a bang ngeingai hi in ahi zongin ah, hih bangin ah online pan kimu thei manin Topa lungdamna le Topa hong hehpihna ci phot ni. In Johan a lian 4 et ciangin Pa Jesu le Samari numeinu kihona hi in ah. In nungzuite pen an zong dinga pai, tua kikala Topa Jesu Jakob tuikhuk ah na tu, tua le numei khat tui tawi ding ang pai, tui a tawi kawmkawma Topa Jesu in hopih in tui ngen. Tui a nget teh numeinun, nang Jew si ve cin bang dia tui ko kiang panin, kei kiang pan ngen mawk na hiam ci. Jews le Samari te pen kilem lo ai mana tua ci hi. Tua le Topa na thu teng gen. Tua tui hong ngen pa thei le cin maw ci. Tua le kihoho, a kihoho le in a tangthu pai kha, a tangthu a pai cianga Jews te le Samari te. Tua le kihoho un, a kihoho kawmkala bang teng tung hiam ci le, Topa Jesu na tua numeinu kiangah, pai inla na pasal va sam in ci. Samari numeinun pen, pasal nei kei veng aw ci. Na cih bel man mah e. Pasal nga nei khin cin, tua na ompih zong na pasal hi kei na cih bel man mah ci. A cih teh Samari nunah, hih pen kamsang khat hi ngel ding ahi ciangin cin, nang pen kamsang hi mawk ding na hi ciangin ah cin, a nung thu teng thei mawk ahi cia kisuang e. A kisuan teh thukawng hei nuam in, thukawng hei nuam ahi tak ciangah bang gen hiam cih leh, no pen Jews in, ko pen Samari hi in, ko Samari tenah hih ka pu ka pate un hih Gerizim mualah Pasian bia hi. No pen Jerusalem ah bia hi uh teh, a cih teh, no le ko kisai kei ung, cin a thukawng hei nuam lua ahi ve. Amah a tangthu bel i thei hi ven, Jews te le Samari te bel nidanga gam khata om uh, gam khata om khit cianga, hun khat cianga gam nih a kikhen, gam khung lam pen nam tamzawte hi ina, gam taw lam pen nam neu nih bek, Judah le Israel gam ma kikhen uh. Topa Jesu pian ma kum 700 khawng cianga Assyria tena gam khung lam a lak khit uh teh, amau pen biakna lamah citak lo cin, Jews tena a siangtho lo a ciamteh uh ahi ve. Ahi a amau pen Pasian a phawk hon khat non om lai. Tua kawmkala Babylon saltan khit cianga Persia khut sungah Jerusalem lam kik ding cianga Samari ten zong lam kik nuam, kipawl nuam in a va kut uh teh Jews ten phal nawn lo. Tua kipan kikhen suak, kikhen suak in a kigal neih Topa Jesu hun dong in tun Topa Jesu pen tuikhuk a tun teh Samari numeinu tawh kimu kik in tua teng a tangthu teng tua hanga Samari tena Gerizim mualah biakinnpi khat lam, Jews tena Jerusalem ah tua banga a kikhen sitset a om laitak uh ahi ve. Tua leh dena numeinun bel a taktaka tua teng a genna pen a dang hi loin Topa Jesu na a beisa a tangthu teng a gen cianga hoihsa lo maizum pian ahi cianga tua teng a hei nadinga, thukawng a hei nadinga tua a pat zenzen hi in a taktaka bangci a thukawng hei nuam lua hi zaw. Tua leh Topa Jesu na zopna bangci hiam cih leh, hi mah e, Messiah pen Judah te kiang pana hong pai ding hi in, Judah ten a theih uh bia ina, no na theih lo uh na bia uh ci-in hopih ahi ve. Tua khit cianga Topa Jesu na gensukna lai-ah bangci hiam cih leh, ken a man takpi kong ci ina, Pasian a bia taktakte in Gerizim ah lah bia nawn lo ding, Jerusalem ah lah bia lo ding, lungsim le thuman thutak tawh a biakna hun uh hong tung ding hi. Tu-in hong tung ta hi, ci-in tua teng tawh zom ahi ve. A tangthu pen i theih khitsa ahih man tampi hong gen nawn lo in, Topa Jesu kammal i ngaihsut dingah a thupi penah Johan a lian 4 a neu 23 sungah Pasian a bia taktakte inah lungsim le thuman thutak tawh a bia ding hi. Tua bang a bia mite Pasian in a zong hi, cih kammal ahi ve. Tunin ei biakna pen bang hiam cih leh, biakinn a kikhawm thei nawn lo. Lawlawse a ci ni ah, khuahun natna hanga in biakinn a i kikhawm nuam ta zongah a senpi lo. Tua lian laitaka i lungsimah Pasian i biakna, i omna tekah Pasian i biakna, i omna tekah Pasian tawh i kizopna pen a thupi mahmah khat na hi. Bang hang hiam cih leh, ei ngaihsutna fellowship dingin biakinn a pai ding, hoihtaka kikhawm khawm thei ding, lasa khawm thei ding, teci pang thei ding, tua pen a hoih lua. In ahi zong tu lian laitaka i leitung i ci ni in hong pia lo ahih manin biakinn ah kipai thei nawn lo, biakinn ah thu kingen thei nai lo, Pasian min phatna kizang thei nai lo. Tua ahih mana hih banga i omna tekah tuni kimu thei lai in online ah Topa thupha tawh hun a zang thei lai ci ni. Tua pen thupha khat hi in. Tuate biakna taktak kici pen dena Topa Jesu i kammal en kik lengah, siamazih nunah ko pu ka pate unah Gerizim mualah bia hi, no Jerusalem ah bia uh teh, cia ko pawl le no pawl kibang kei, ko Adventist hi ung, no Baptist hi uh teh, ahi zong idea tabawt taya ya biakpiakna pen mun le mual ciangtana bulphuhna lungsim tawh kammal pen Topa Jesu na dawn kik teh, Jerusalem hitaleh, Gerizim mual hitaleh, biak nawn lohna hun hong tung dinga, tu-in a hun tung ta hi. Bang hang hiam cih leh Pasian a bia taktakte in lungsim le thuman thutak tawh a bia ding hi. Lai Siangtho mun khatkhatte ah kha le thuman thutak tawh ci-in, i deihna lungsim taktak le thuman thutak tawh a bia ding hi. Tua bang mite, tua bang a bia mite Pasian in a zong ahi hi. Tua le tunin i ngaihsut dingah i biakna pen lungsim taktak le thuman thutak tawh i biak a hiam ci hi ziau lel. Hin thudang hi lo. A mun ciangtan hi nawn lo. Hih natna hangin biakinn ah kipai thei lo. I pai thei lo hangin i om omna mun pana Pasian i biak pen, Pasian tawh i ki-ap pen, dena Topa Jesu le Samari numeinu i kihona i ngaihsut ciang bangmah kilamdang tuan lo. Tua ahih manin ah i omna ciatah Topa tawh kizom ding, lungsim takpi le thuman thutak tawh Topa tawh kizom ding cih a dikah a thupi pen tuni-a i ngaihsut dingah ka deih tua pen hi. Tua ahih manin ah hih Johan a lian 4 kong teel hi in ah, hun tampi sawtsak kei ning, ka battery patau huai ahih manin ah, tua ahih manin ah a tomin la kik leng ah, Topa Jesu le Samari nu a kiho laitakin Samari nu in ko pawlte Gerizim ah, no pawlte Jerusalem ah ci idea tawh a gen laitakin Topa Jesu in tua teng phiat mang in ah, Gerizim mual ah biak nawn lohna hun tung ding, Jerusalem ah biak nawn lohna hun tung ding. A bia taktakte in lungsim thuman thutak le lungsim takpi tawh a biakna hun hong tung ding a, tu-in hong tung zo hi. Tua ahih manin ah i biakna koi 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 ah i bia zong, biakinn ah i kikhawm thei kei zongin, biakinn ah i kikhawm thei zongin, lungsim takpi le thuman thutak tawh biakna pen Pasian deih biakna hi cih tu-in ah tom mahmah tawh hong hanthawn hi ning in ah, a za a ngai mi khempeuh in ah Topa thupha ngahna hi ciat ta hen. Amen. Ei, siapan bel tomsak vilvel in ah kicingsak mahmah in ah, mailam hun ah a battery a tam zawk deuh nading maw taw. Tua Topan thupha na piak nading lunggulh hang ei, ahi zongin ah ama gen nop bulpi tomkim cing takin hong gen thei, hong kihel thei ci ahih manin ah lungdam mahmah hang. Hi in, tu laitakin ah i biakinnte a tuamtuam, pawl tuamtuam i kikhen hangin ah kuamah kikhen, kuamah kikhawm thei lo maw taw. Tua hun bang tung kituak mahmah in, tu laitakin ah lai tuam, lai pan zong a tuam, pawl tuamtuam i kikhen hangin ah hun khat tak ciangin ah live nangawn hih bangah i hih theih loh hun hong tung leh i lungsim le i bangci dia i thumanna bek tawh maw taw, i Pasian i biak hun hong tung ding cih pen ei pawl i bangci dia i prophecy maw taw, genkholhnate khawng tawh kituak sa mahmah ing kei bang. Tin siapan zong hong topic hong teel, a thulu hong teel kei bang hoih sa mahmah ing ei. Lungdam mahmah hi. Tun nai 1 le lang sat pan ahi zongin ah i hun pen, i sun hun pil pen amah a man ding hi ta hangin ah, Pa Nang maw taw, om maw taw, Pa Nang na kiginsak hen la, tawpna hun lungdam kohna le i sawm ma khatte bangci dia i tun hi a i khop theih loh hangin ah maw taw, in sumkemte tungah i puak tek ahih manin ah, tuate Pasian tungah apna i upa Pa Nang in hong neihsak nadingin ah Jesu min tawh a cial hi ni in ah, aman tua teng neih khit ciangin i sun hunpi pen tua teng tawh a hi ding a, tua khit ciangin ah AY ten maw taw nai lang bang hong ngah to beh suak pah ding ahih ciangin ah, tua khit ciangin AY makai ten hun hong lak to pah nadingin Jesu min tawh a cial hi pah ni. Lungdam ei leh. A dang maw taw, sun hunpi man zen hana AY hun kipan suak ding manin ah, tuni ang kihol thei khempeuh zong nong om suak lai nading uh maw taw, na gil uh kial phial le zong na omna tek uh khat peuh na khai ziau, na dawn ziau un la, nong kihol suak nading uh Jesu min tawh hong zawn nuam lai ung ei. Lungdam ngei. Tun upa Pa Nang hun a pia hi ni. Thungetna nei ni ei la maw. Ka nuntakna hong kem, hong cing kong biak uh Pa Pasian, tuni ka lamet het lohna khuavak pha Sabbath nite nuamtakin nong dawnsak Topa lungdam nang ko ung. Hih hun sungah nangma thuthuk taktak lesson hunte zongin, sun hunpi divai hunte zongin nuamtakin nangman hong sangsak hong zawhpih in. Hih sunga thu kigen khempeuh Topa mimal kim ka nuntakpih uh kammal ahi ngei dingin Topa tuni thupha hong hisak in. Tua khit ah Topa nangmah adinga hong kiluikhia, hong kipiakhia sumpite ahi zongin, sawma khatte ahi zongin, na kammal na kamciam omsa bangmah in Topa hong pia na tate munah, aw Topa, hih piakkhiatna hangin a kilamdang tak leh Topa, cidamna ahi zongin, tuahphatna ahi zongin, lawhcinna ahi zongin, hekdan tatdante ahi zongin Topa, a lamdang thupha kalsuanna ahi ngiat dingin Topa hong piaksak ta in. Hih hunte khempeuh a kipat a laitang a tawp dongin nuamtak nong zat nong zawhpih lungdam ko in, hun pai lai, AY hunte khempeuh dongah nong lettohsak suak ding utin, ka Gumpa Jesu min suangin nangma khut vanglianah hong seng hong ap ing Pa Pasian. Amen. Amen. Zan ahih manin ah na na tawlnga ning ei. Aw le, aw le, lungdam ei le, Sia Khen, Topa cidamna thupha pia hen la, ai kala nong kikhom kik ni lungdam ei. Computer tawh ka zat theihna ding hanciam ning ei. A pat sun pha uh le, sangte zong. Ei, khangnoten hun nong la to pau diam?